Күүспүтүгэр күүс угар үтүө кэм маанылаах күммүтүгэр бар дьоммут-сэргэбит ытыгылаан, оонньообут-көрүлээбит, оттоон-мастаан ааспыт мааны сирдэригэр төрүт дьоннорбут барахсаттар олохсуйан улуутуйан олорбут мааны өлгөм оттоох-мастаах үтүө сиргэ бүгүн дьэ аал уот оттоммут ытык бэлиэ үтүөкэн Омолдоон ааты Омолдоон сиригэр үтүөкэннээх Тааматынньык турарбыт мааны күммүтүнэн сирбит-дойдубут иччилэрэ барахсаттар дьэ үөрүҥ-көтүҥ, атыҥырыы көрбөххөҕүт, бар дьоммут үлэтин сэргэтин харыстаан, араҥаччылаан, көрөн-истэн, билэр-билбэт иччилэрбит барахсаттар бука бары Үрүҥ Дьөһөгөй сиэнинэн эһиэхэ ана ааттааммыт сыстым таһаанан арыскыһыттахпыт буоллун. Өрүүтүн даҕаны ыччат дьоннорбут, дьоммут-сэргэбит барахсаттар кэлэн тохтоон ааһар маанылаах сирдэрэ буолан, өссө кэҥээн, өссө үтүө тылбыт өссө барыта олоххо киирэригэр төһүү күүс буоларга чахчытын даҕаны бар дьону угуйар үтүө сир оччолортон баччаларга диэри сырдыгы, үчүгэйи эрэ угуйар, киирэ ыраахтан чугастан кэлэн иһэн сырдык санааны ылар маанылаах сирбитигэр ааттаан тураммыт арыылаах алаадьыннан айах туттахпыт буоллун. Үгүрү сүгүрү буола турдун. Үүнэр ыччаттарбыт барахсаттар аҕа уустарын тэнитэннэр талбаталааннар таҕыстын диэммит үҥэн-сүктэн аал уоппут иччитигэр санаабыт барыта саталла турдун диэммит, төрүт дойдубут барахсан сайдыылаах буоллун диэммит, алгыстаах санаабытын тиэртэхпит буоллун. Илин өттүбүтүн билбэххэ, кэлин өттүбүтэ кэхтэрдиини билбэххэ, сайдыылаах олох аартыгынан бара туруоххайын диэн ытык санаабытын аал уоппут иччититтэн, силбибит дойдубут иччититтэн көрдөстөхпүт буоллун. Үрүҥ Дьөһөгөй сылгыбыт барахсан бу киэҥ нэлэмэн сыһыыга кулунчуктарын батыһыннаран элбии, тарҕыы турдун диэтэхпит буоллун. Үөрэн-көтөн тураммыт күөх үктэллээх Үтүөкэн сирбитигэр аралы санаабытынан үтөрүт дьоммутун өйдөөн-санаан тураммыт үөрүүлээх өрөгөйдөөх күммүтүгэр Тосхону туйдахпыат буоллун ой, аһон дьэһэн буон дьэһэн Саха саргыта салалла турдун, уохтаах күүспүт кырылаччы күүннэ турдун, үтүө сирбитигэр өрөгөй үөрүүтэ үүнэ үрдүү турдун! Алгыһынан арчыланан аартыкпыт арылыннаҕа диэххэйиҥ. Оттон бу биһиэхэ Чаппандаҕа өтөбүнэн буолбатах тэрээһин ыытыллаары турар. Онно бу сүрдээҕин маннык бэлэмнэнэн арыычча халыҥ сценарий иһин бэлэмнэммиппит даҕаны бу билигин биһиги Николай Тарасович Степанов аатынан литература фольклор түмэлигэр сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллибит, ол курдук омолдооммутун, биһиги төрөппүтүн билиһиннэрэр сүрдээх үчүгэй Виктор Борисов сиэн күһүнэй брошюратын кытта билистибит. Манна этиллиэхтээх тыл этилиннэ, эҕэрдэ эгэлгэтэ, махтал тыллары иһиттибит, онон үгүһү элбэҕи кэпсии барбакка, бу брошюра хас биирдиибитигэр, биһиги төрүппүтүн билэрбитигэр остуолга ууруна сылдьар кинигэбит буолуохтаах, тирэхпит буолуохтаах диэн туран. Бу бүгүн ити эппитим курдук Чаппандаҕа өтөрүнэн буолбатах тэрээһин буолан турар. Ол курдук хаһан биһиэхэ дьиҥнээх скульптор кэлэн маннык скульптураны оҥорон нэһилиэк эрэ буолбакка оройуон киэн туттуута тохтоон сынньанан, көрөн, сэргээн, төрүттэрин, төрүппүтүн билсиһэн ааһар сирбит буолуохтаах. Бу маннык баараҕай оҥоһугу биһиэхэ Айар Кут медиа киин десанын иһинэн Норуот маастара, Саха Республикатын норуотун маастара, худуоһунньук, скульптор Вячеслав Иванович Кулачиков уонна киниэхэ көмөлөһөн, үөрэнэн, кини билиититтэн сомсон Айсен Иванов уонна Василий Чарпыков үлэлэстилэр. Бу көрөбүт, оттон биһиги хаһан маннык тутууну арыйбыппыт баарай диэххэ, ол курдук сүрдээҕин долгуйабыт. Бу маннык арыллыы чааһын билбэппит, көрбөппүт даҕаны бэрт туһулаах. Ол эрэн Дьэйиҥ эрэ, омолдооммут диэн хайдах эбитий? Биһиги билэбит, төрүппүт омолдоон буоларын. Ол эрэн кини бу маннык дьүһүннээх этэ диэн харахпытыгар оҥорон көрөрбүт биһиэхэ боростуой дьоҥҥо уустук соҕус. Дьону кинини бу худуоһунньук быһыытынан хайдах кинини көрбүтүн, хайдах дьүһүннээн оҥорбутун баһаалыста көрүөххэйиҥ уонна ити маҕан бүрүө таҥаһын арыйарга баһаалыста биһиги тумус туттар дьоммутун бу манна үлэлэспит дьоммутун баһаалыста ыҥыртыаххайыҥ, дьара арыйан көрүөххэйиҥ оҥолдооммутун. Баһаалыста. Вячеслав Ивановичпытын иннибитигэр уктан Егор Валерьевич, Краснослав Григорьевич бу манна үлэлэспит, бары өйдүүн, санаалыын кыттыспыт дьоммутун дьэрэ бу маҕан бүрүө таҥаһын арыйалларыгар көрдөһүөххэйиҥ. Дьэрэ, бу бэйэтэ историческай событие буолар күндү доҕоттор, Чаппанда сиригэр улуутуйар улуу сыһыыга Ньурба оройуонун биир көстүүлээх сиригэр диэххэ бу федеральнай трасса Уруй буоллун доҕоттор! Дьэрэбииги төрөппүт улуу Омолдоон! Айхал! Улуу Омолдоон маннык дьүһүҥҥэ даҕаны буолуон сөп эбит диэн биһиги өйдөбүлү ылар сүрдээх баараҕай оҥоһуубут буолар. Дьэ бу маннык үөрүүлээх түгэҥҥэ эҕэрдэ тыл бэриллэр Чаппанда нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга, баһылыгар кандидат Краснослав Григорьевич Букалов эҕэрдэтин истиэххэйиҥ. Биһиэхэ бу эппиттэрин курдук маннык сонун Памятник өйдөбүл өйдөбүл мэҥэ бэлиэтиэххэ өйдөбүл ото тутуллу нэһилиэкпитигэр аан бастакытын тутулунна. Онон барыгытын манан бу үөрүүлээх күннэн эһигити барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ото биһиги барыгыбыт диэн этэбит омолдооммут омолдооннорбут, бэстээхтэрбит, Ньурбакаантан төрүттээхпит, Ырыа Бырканаантан төрүттээхпит диэн билинэбит. Бу манна инникитин өссө бу бастакы эрэ хардыыта буолар, бу памятнигы оҥорон бараммыт, биһи мана үчүгэйдик аҕараадалаан, өссө эбии бырайыактардаахпыт. Ньурбакаан бу бастакы олохсуйбут сирэ диэн буолар, улуу сыһыыны этэллэр эмиэ номохтор уонна уолаттара мантан үс аҥыы тарҕаһаннар дьэ Үөһээ Бүлүүнү, Һунтаары, Ньурбаны төрүттээбиттэрэ диэн этэллэр номохтор. Инньэ гынан бу историческай үрдээх үдүһүргэ кэлэн турабыт. Биһи маны Ньурбалар киэн туттуохтаахпыт, Чаппандалар киэн туттуохтаахпыт. Биһи бу Хүлбэһит таһылга ыалдьыт буола кэлиэҕэ, атын оройуоннартан, Хахаһириттан, Бартыттан, онон бу Ньурбалар хантан кииннээхтэрэ, хантан хааннаахтара эбит диэн боппуруоска биһиги бу Ньурбалар мантан, Улуу Сыһыыттан төрүттээхпит, биһи Мулдаантан төрүттээхпит, биһи Ньурбакаантан төрүттээхпит диирбит курдук манна Хүлбэһит таһылга Үрдээх үчүгэй манна комплекс буолуо диэн эрэллээхпит, отону иһитиһатыахпыт уонна үлэ барыаҕа. Барыгытыгын өссө төгүл бу үөрүүлээх күнүнэн, тан бастакы хардыынан диэххэ, өссө төгүл дьаһалтааттан эҕэрдэлиибит. Чахчы күндү доҕоттоор, бу биһиги хас биирдии хамсаныыбыт күнүн аайы тыынар тыыммыт 2027 сылга ыытыллыахтаах оройуоммутугар ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар ананар. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр бу трасса кытыытыгар сытарбыт быһыытынан хайаан даҕаны бу биһиги Чаппанда иһиригэр үктэннибит диэн биһиги нэһилиэкпитин, биһиги оройуоммутун сырдатар бу маннык эбийиэктэр, тутуулар баар буолуохтаахтар диэн бу саҕалааһын буолла. Онтон бу үлэ хамнас хайдах быһыылаахтык ыытыллыбытын, омолдоон уобараһа бу скульптура буолан. тахсыбытын, оҥоһуллан тахсыбытын туһунан биһиэхэ оттон биһиги тустаах киһибит, биһиги ытык киһибит Вячеслав Иванович Кулачиковтан баһаалыста кини бу скульптура историятын истиэххэйин хайдах быһыылаахтык оҥоһуллубутун, туохтан, үлэ хайдах барбытын, хаһан хаҕаламмытын баһааста Вячеслав Иванович кэпсиэҥ дуо дьоҥҥо-сэргэҕэ? Үлэһит уолаттар көмөлөрүнэн бу туппут, обещайдаабыппыт нэһилиэк өрдүн эдэр ыччат биллин диэн уонна киэн туттуохпут кыайан кэпсээбэппин үлэ саабисинэ ханна баарый Уонча хонно кэлбиппит. Уонча хонно 19 чыылаах кэлбиппит, 20 чыылаах, 20 чыылаттан уже үлэлээн киирэн барбыппыт, оҥорон киирэн. Биһиэхэ буоллаҕына Ивановичка улахан төһүү күүс буллулар. Айсен уонна Василий. Кэлиҥ бэттэх диэри. Кэлиҥ Уолаттар бэйэлэрэ айылҕаттан олох дьоҕурдаах оҕолор эбит. Талааннаахтар, айар-тутар потенциаллара кинилэргэ үрдүк диэн сыаналаатым мин. Уонна былаана бу маннык оҥорон, уһанан, айан-тутан истэхтэринэ олох көмүс илиилээх уустар буолуохтара диэн эрэлбин этэбин. Махтал уолаттарбытыгар. Кэбээйи, кэбээйи. Уонна инникитин баҕар биирдэ эмэтэ үлэлиэхпит диэн, конечно, эрэл баар. Оттон ити биири этиэхпин баҕарабын ити культурабыт постамена хайдаар ити күөх краската ити көбөн тахсыбыт тоҕо диэтэххэ бэһэ дьахай күүстээх ардах ардатан краскалаабыппыт Ол итини көбөн таҕыстан буола биһиги Ньурбаттан маннык өҥнөөх серебро өҥнөөх красканы буламмыт өссө төгүл өссө биирдэ эрэ булбакка өссө иккитэ ыйын хотарбыт буолуо. Ити сыыһабыт ити алҕаспыт туохтааҕа итэҕэспит диэххэ наада көнүөҕэ бу күннэргэ буквально бу күннэргэ. Уонна буоллаҕына Ити мин Дьокуускайга постоянно били сакаастаан оҥотторор сирдээхпин. Ол биһи бырааппыт олох үөрүүтүн кытта оҥорон биэриэҕэ. Аликабон диэн материалга бу скульптурабыт аатын, кини историятын кылгас соҕустук суруттаран уонна кимнээх оҥорбуттарын барытын суруйан тураммыт Манна ыытаммыт туохтахпыт скульптураҕа саайыллыаҕа. Уонна барыбытыгар туох диэххэ сөбүй? Дьолу-соргуну баҕарабыт. Наһаа үчүгэй нэһилиэккэ кэлэммит адьахай үчүгэй туох интэриэһинэй дьоннору кытта билсистибит. Онон була Егорбутугар улахан махтал Егор. Инникитин уонна үлэлиэхпит. Дьоллоох-соргулаах буолуҥ, байылыаттык олоруҥ, доруобай буолуҥ. Саха норуотун историятын үйэтитиигэ сыраларын уураһа дьоммутугар Луиза Саввичнаҕа, Вячеслав Ивановичка, Кулачиковтар дьиэ кэргэттэригэр өссө төгүл сылаас истиҥ ытыспыт тыаһын бэлэхтээн биэриэххэйиҥ. Махтанабыт тугунан да кэмнэммэт биһиги махталбытын эһиэхэ этэбит. Бу скульптураҕа үлэлэспит бука бары дьоммутугар үлэ өссө даҕаны салҕанан бара туруоҕа. Бу чахчы ити Краснослав Григорьевич эппитин курдук комплекс буоларга бу саҕалааһын ааны арыйыы буолар. Дьэ уонна бу баараҕай тутуубут тула түмсэн туран бука бары уопсай хаартыскаҕа түһүөххэйиҥ. Уопсай даҕаны биирдиилээн даҕаны.